أما برهان وجوب صدقهم عليهم الصلاة والسلام فلأنهم لو لم يصدقوا للزم الكذب في خبره تعالى لتصديقه تعالى لهم بالمعجزة النازلة منزلة قوله صدق عبدي في كل ما يبلغ عني. Telah berkata Habib Sanusi, adapun bermula dalil bahwasanya para nabi dan rasul alaihimussalatu wassalam itu wajib bersifat sidik, yaitu seandainya mereka kada bujur, yakni fi da'war rasul wa fi tablighi ma umiru bitablighi. Sidik artinya benar, pertama mengaku jadi rasul, kedua menyampaikan hukum yang disuruh mereka itu menyampaikannya. Jadi kalau ditanya sidik apa artinya? Benar. Apa yang benar? Yaitu pengakuan beliau bahwa beliau seorang rasul. Yang kedua, penyampaian beliau bahwa yang disampaikan oleh beliau memang benar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sidik artinya dua macam, pertama fi da'war rasul, kedua fi tablighi ma umiru bitablighi. Nah, seandainya kada bujur mereka itu, berdusta mengaku jadi rasul atau berdusta menyampaikan hukum, padahal kadada hukum nang turun, mereka padahakan bahwa mereka dapat perintah untuk menyampaikan hukum. Misalnya mereka itu berdusta, lazimal kidzbu fi khabarihi ta'ala, niscaya berdusta jua Allah Ta'ala pada membenarkan akan mereka. Fi khabarihi, pada membenarkan Allah Ta'ala. Karena Allah mahabarakan tu membenarkan. Jadi amunnya mereka rasul berdusta, berarti Tuhan nang membujurakan umpat berdusta jua. Karena membujurakan urang nang berdusta. Nah, Tuhan tadi fi khabarihi mahabarakan bujur, membujurakan nabi dan rasul tadi kaya apa? Adalah suah Tuhan bapender kah atau apa? Nah, ininya nah, li tasdiqihi ta'ala lahum bil mu'jizati. Tuhan membujurakan para nabi dan rasul itu mengaku jadi rasul atau menyampaikan si rasul tadi kepada umat, bujur jar Tuhan. Tuhan membujurakan itu bil mu'jizati, dengan didatangkan Tuhan sesuatu yang dinamakan mukjizat. Jadi bahasa Banjarnya, dalil nabi bersifat sidik mukjizat mintu. Dalil, bukti bujur nabi itu mengaku jadi rasul. Apa bukti? Mukjizat yang diturunkan Allah. Mukjizat ini seperti kata-kata daripada Allah yang membenarkan pengakuan itu. An-nazilati manzilata qaulihi. Mukjizat tadi menempati akan satu ucapan daripada Allah Ta'ala, "Sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni." Bujur hambaku itu pada menyampaikan sesuatu yang daripada aku dan mengaku jadi rasul. Jadi dua macam tu, sadaqa abdi, bujur hambaku tu. Nang inya mengaku jadi rasul tu, sadaqa abdi. Lawan inya menyampaikan hukum itu memang sadaqa abdi, dasar bujur hambaku tu. Nah, penderan Tuhan ini didapat di mana? Mukjizat yang Allah turunakan. Seperti bepender mukjizat itu, seperti. Jadi modelnya bahasa kita sekarang dukungannya tah. Dukungan Allah kepada Nabi itu napa buktinya? Mukjizat. Jadi mun handak dihalusi bahasanya lah, Nabi itu benar mengaku jadi rasul, menyampaikan hukum. Dua, Nabi itu bujur, pertama bujur pada mengaku jadi rasul, kedua bujur pada menyampaikan hukum. Bukti Nabi itu bujur ialah Tuhan membujurakan. Membujurakan apa? Membujurakan pengakuan itu tadi lawan penyampaian itu tadi. Seandainya Nabi itu berdusta, maada-ada pada mengaku jadi rasul, pada menyampaikan hukum, niscaya Tuhan itu berarti membujurakan urang nang dusta. Membujurakan urang nang dusta berarti luput. Nah, Tuhan luput hukumnya mustahil. Nah, mana buktinya Tuhan membujurakan? Bil mu'jizati. Nah, itu. Nah, jadi mun handak di apa, diingatakan gitu. Nabi bersifat sidik, artinya benar pada mengaku jadi rasul, benar pada menyampaikan hukum. Buktinya apa? Dua. Pertama, bagi orang yang sejaman dengan Nabi adalah buktinya mukjizat. Bukti. Bukti bahwa Nabi itu bujur nang sejaman lawan Nabi adalah mukjizat. Adapun yang tidak sejaman dengan Nabi yaitu al-khabarul mutawatiru. Dalil yang kedua, bukti itu Nabi bujur bersifat sidik, berita sejarah yang kada berdusta. Berita sejarah nang mutawatir, nang sambung besambung, bahwa berita itu kada akan kawa didustaakan. Walaupun kita kada suah melihat Baitullah misalnya, tapi berita ni bilang beruntun memadahakan dasar bujur ada Baitullah di Mekah. Walaupun kada melihat, maka habar itu kawa dijadikan dalil. Khobar orang banyak kawa dijadikan dalil. Nah, kita kada melihat mukjizat yang pernah terjadi di zaman Rasulullah, tetapi khobar ini menyeraput, orang membawakan, ini membawakan habar, ini membawakan habar, ini membawakan habar. Maka habar ini ngarannya karena banyak mutawatir. Nah, kalau habar itu banyak, kawa diulah dalil atas kebenaran berita itu. Nang ngaran Nabi tadi mengaku jadi rasul, apa buktinya jar urang awam wayah ini nih? Unda dihabari urang. Mukjizat kita kada melihat, ya kan? Mukjizat kita kada melihat nang kejadian-kejadian nang aneh nih. Nah, unda jadi yakin Nabi itu bujur, ulama mahabarakan. Guru-guru unda mahabarakan. Nah, sidin pulang dapat dari guru sidin. Guru-guru sidin ini kada sikung pulang, menyeraput berataan mahabarakan mukjizat tuh begini-begini, ya kah? من دنا له القمر ونزل سلم عليه. Hah? Semenyaan tuh mengakui kalimat itu dalam syair. Jakanya berdusta, pengarang tuh pasti dihual urang. Bahwasanya bulan turun ke hadapan Nabi dan memberi salam serta mengucap dua kalimat syahadat di hadapan baginda Rasul. Masuk ke dalam awak baju Nabi, baju Nabi nih, jalan sebelah tangan kanan, sebelah tangan kiri dibelah dua, bebelah dua bulan. Masuk, mbah tur keluar pulang, sampuk, naik ke atas pulang. Mbah membaca dua kalimat syahadat lawan beri salam. Urang kafir nih kayak ini mahadangi, ujar urang kafir, "Eh Muhammad, nyawa bujur kada jadi nabi?" "Bujur," jar sidin, "unda rasul." "Apa buktinya?" "Nyawa aja handak apa." Nah, itu mun sidin nang handak, anu diakalan sidin, "Nyawa aja handak apa." Jadinya tuh bulan nah turunakan ke sini. Masuk ke baju pian, belah dua keluar pulang. Bilanya pian kawa mendatangkan itu, ulun percaya pian jadi rasul. Sembahyang Nabi dua rakaat, tuntung sembahyang turun bulan. Nah, itu ngarannya gawian bulan turun tuh, nang maulahakan bulan turun tuh Allah. Nah, gawian Allah nih sama Tuhan bepender, nang jar hamba unda mengaku jadi rasul tuh nah bujur. Kada berdusta inya mengaku jadi rasul tuh. Jadi perbuatan Allah ini menempati ucapan. Ucapan. Iya kah? Ucapan daripada Allah. Nah, itu kita kada ketemu. Kita yang jadi dalil bahwa Nabi bersifat sidik adalah al-khabarul mutawatir. Berita yang kada mungkin dusta. Nah, itu nang dicatat, artinya nang kawa diyakini, artinya nang harus diyakini mintuh. Nabi bersifat sidik, dalilnya dua, mukjizat dan berita yang kada kawa didustai lagi. Kada kawa didustaakan. Paham nggak dulu tak? Nah, jadi kalau mukjizat, mun kita Quran, kita jua kada tahu di balaghah, jadi kada tahu itu mukjizat. Nah, kada bisa. Ya Allah, mana tahu itu mukjizat, membaca banar ai. Amunnya nang di zaman Nabi tuh melihat langsung. Ya kalau kijang beri salam, ya kalau biawak beri salam. Wadhabbu wal ghazalah. Semenyaan beri salam. Kijang ditangkap urang minta lah. Bah diburu urang, ujar Nabi, "Napa neh?" Menangis inya. Ujar inya, "Ulun tadi di tangah hutan. Imbah di tangah hutan ditangkap oleh pemburu. Ulun jadi ke tangah hutan makan. Tujuan ulun makan beisi parut, handak menyusui anak. Di tangah hutan ulun ditangkap pemburu. Jadi ulun ini mohon ya Rasulullah bahwasanya meminta kepada pian pertolongan. Padahakan lawan pemburu ini lapas ulun. Atau kaini aja, inya handak memakan daging ulun jua, sawatakan dulu ulun menyusui anak ulun. Imbah ulun menyusui anak ulun, ayu ja lagi ulun. Anu tangkap, bunuh ja lagi ulun. Han, Rasulullah urangnya kada pemurunan, kasih dan sayang luar biasa. Jadi mohon ya Nabi, kawa lah jar Nabi dilapas kijang ni lo, inya menyusui, kasian inya. Lapas saja dulu, inya nyusui anaknya, anaknya banyak. Jar nang urang beburu nini, apa jaminan? Han bujur jua pang lah. Jaminan inya babulik, ngaran kijang bila dilapas, wassalam. Ujar Nabi, unda jaminannya. Inya sudah bajanji lawan unda, bila tuntung menyusui, pastinya datang ke sini. Nabi jaminan, bilanya ada apa-apa jar Nabi, anu ja unda, kada usah manu kijang tu. Dilapas, dasar menyusui kasian, tuntung menyusui, mun kaya perpisahan tu pang lawan anak. Tuntung menyusui tu, mun betatangisan, besesedihan, bulik pulang. Jamnya hampir lewat sudah, Nabi bilang handak dimamainya banar oleh pemburu ini sudah. Padahal tahu di Nabi jua sikung ini sapa. Jadi pina bemamai. Ini mana nih lihat jam sudah terlambat jar nang pemburu nih. Dangi ja dulu jar Nabi. Bukah kijang tu ikam. Mulai dari anaknya tu nah lancingnya bukah sampai tersungkur di hadapan baginda Rasul. Maka dengan melihat itu Nabi tambah maras. Si pemburu ni kada bersifat maras lalu. Sudah nang katahu di Nabi, kada bisi kasih sayang pulang. Imbah melihat nang itu, lalu terima kasih ujar siapa? Ujar si nih kijang nih lawan Rasulullah, artinya menjaminakan ulun melihat nang kajadian ini. Oh, jinya. Ini kada sembarang urang nini, kawa bisa bepender lawan kijang nih. Melihat nang kaya itu ya nang di tangah lurung nitu, inya di tangah hutan situ, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iya nang kijang sujud lawan Nabi, mengucap salam, bulik pulang. Wadhabbu wal ghazalah. Itu dalam kitab Maulid Habsyi dah. Kalau kisahnya kalau kada salah bahari dalam Fathus Samad, kalau kada salah. Mun aku mengisahkan yang itu kan kaya sandiwara kena menangisan, kesian kada nang bisai. Kada nang bisai. Itu di antara artinya bujur Rasulullah itu jadi nabi mengaku dan menyampaikan hukum. Jadi mun mintu pang kada ada mukjizat yang mendukung, ada orang mengaku jadi nabi, bah itu nyata banar dustanya. Unda Rasulullah, bukti unda Rasulullah, unda kawa membedakan mana hintalu laki, mana hintalu bini. Itu lain. Kalah masih lawan urang Alabiu. Urang Alabiu tu kada intalunya aja pang tahu mana laki mana bini. Hatan itik tu beulah anu intalu beguplah nih. Hatan beguplah tahu dah urang Alabiu mana laki mana bini. Balum lagi keluar hintalu. Mun hintalunya aja sudah keluar dari burit. Nih hatan beulah intalu tahu urang Alabiu mana itik laki mana itik bini. Jelas aja pang nang di atas laki nang di bawah bini. Mun dalil unda jadi rasul, jadinya bukti unda jadi rasul, intalu laki, intalu bini tahu, itik laki itu. Kada kawa diulah dalil. Sudah ada lalu dukungan ngitu, ada nabinya, handak apa aja nabi bulan turun ja buannya, ayo. Qala syarihu, hadza burhanu wujubi sidqir rusuli alaihimus salatu wassalam. Ini penjelasan akan datang, yaitu menyatakan bukti wajib bersifat sidik para rasul. Sidik-sidik fi da'wahum ar-risalata ninya nah. Wa fi ma yuballighunahu ba'da dzalika lil khalqi. Nah itu. Jadi fi itu huruf jar, da'wa majrur muta'alliqun bi sidqir rusul tadi. Jadi sidik-sidik benar-benar mereka tuh benar apa? Pertama fi da'wahum ar-risalata, mengaku jadi rasul. Nang kedua napa? Wa fi ma yuballighunahu, dan pada yang mereka sampaikan. Itu nang ngaran sidiknya mereka tah. Menyampaiakan tadi ba'da dzalik, imbah mengaku. Dzalika, dzalika da'wa nih. Kamana menyampaiakan? Lil khalqi, bagi napa? Umat, mintu ai bahasanya leh, bagi umat sidin, ya kalo, bagi umat sidin. Wa hasilu hadzal burhani, bermula hasil pembicaraan tentang dalil ini, annal mu'jizata allati khalaqaha Allahu, bahwasanya mukjizat yang Allah maulahakan akan mukjizat itu, ala aidir rusuli, atas diri seorang rasul, hiya, yang arti dari mukjizat itu, amrun khariqun lil adati, yaitu perkataan atau perbuatan, amrun, bukan fi'lun, bukan qaulun, tapi amrun, a'ammu minal fi'li, a'ammu minal qauli. Amrun, baik ucapan atau perbuatan, khariqun lil adat, nang menyalahi adat. Mukjizat ngarannya. Maqrunun bit tahaddi, tapi perkara yang menyalahi adat tadi dinamakan mukjizat, maqrunun bit tahaddi, disertaakan imbah mengaku jadi rasul. Jadi mun kada mengaku jadi rasul, ada perkara menyalahi adat, bisa dikatakan kena karamat. Ya lah, ini nang maqrunun bit tahaddi. Amrun khariqun, tapi maqrunun naatnya bit tahaddi, ai bidakwahum ar-risalata, bidakwar rasul. Jadi misalkan ada zaman bahari tuh seorang nang ngaku nabi, lalu imbah tuh apa buktinya wah jadi nabi? Lalu turun mukjizat. Artinya napa? Perkara kejadiankah, perkataankah yang menyalahi adat? Perkara menyalahi adat tadi Allah nang meulahakan. Untuk apa? Membenarkan pengakuan seseorang itu tadi menjadi rasul. Jadi hakikat karamatkah, hakikat mukjizatkah, hakikat irhaskah, hakikat maunahkah, samanyaan itu adalah af'al Allah Ta'ala. Jadi siapa mendustakan mukjizat sama mendustakan kudrat. Siapa mendustakan kudrat, hukumnya kafir. Siapa mendustakan karamat, maka mendustakan kudrat. Siapa mendustakan kudrat, hukumnya kafir. Nah, lalu definisinya itu, jadi kalau di TV aku tuh berpikir jua pang, ada pengobatan tuh, betulis napa jinya, mukjizat. Ih, asa kada pas saja pang kalimat tuh. Karena kalimat mukjizat itu kakaya rasul. Iyalah. Itu coba ada di TV nih tuh, itu tukang cetak aja nang salah tuh ikam tuh. Mukjizat jar, bila beobat ke situ ampih mukjizat. Kadanya mukjizat pang. Itu paling kada ya selain mukjizat itu aja, karena mukjizat itu napa? Sesuatu perkara menyalahi adat turunnya kepada orang yang mengaku jadi rasul. Namanya perkara yang menyalahi adat itu mukjizat. Nah, kalau orang itu belum menjadi rasul, ngarannya perkara menyalahi adat itu irhas. Kalau kepada wali ngarannya karamat. Kalau orang ahli ibadat ada perkara menyalahi adat tapi bukan wali, ngarannya maunah. Kaya itu kalau bahasa anu nah, definisi lugat Arab. Jadi ada wayah ini nang mengaku bisi mukjizat atau urang nang memadahakan itu mukjizat, nang memadahakan tuh nang luput. Ya Allah. Salah tuh, salah nih tuh salah. Nang memadahakan nang salah, mun sidin ni sako kada mengaku dapat mukjizat pang lah. Tapi wahini kan bahasa Indonesia ini kada paham jua aku. Allah ja sayang lawan umatnya. Mudi kaya rasul Tuhan tuh. Ih, jaka bahasa tuh Allah sayang lawan hambanya ranai. Mun umatnya tuh biasanya kah Nabi lawan siapa? Rasul. Han jadi terlalu pintar bahasa luput jua akhirnya. Ya Allah, mukjizat tadi tuh luput tuh. Salah, karena arti mukjizat perkara memang menyalahi adat. Arti menyalahi adat tuh biasanya bilanya urang tuh lah bagana di atas banyu pasti timbul kupiahnya. Artinya awaknya tinggalam, itu lah, itu adat lah, adat tuh artinya anu bilanya begatuk api luyuh, itu adat. Lalu ada kejadian bajalan di atas banyu, nah berarti di luar adat. Nah, itu arti khariqun lil adat, artinya menyalahi adat. Tah, begatuk api kada luyuh, menyalahi adat. Tinggal urang nang memegang menyalahi adat ni siapa? Amun urangnya sembahyang kada, ya kalau puasa kada, ngarannya istidraj. Nah, bahasanya tah nyalahi adat jua pang nih, wali lah nih, mun kada sing sembahyangan, asing puasaan, ngarannya lanjuran, dilanjur Allah. Ya lah. Amunnya urangnya wali, ngarannya karamat. Nah, dijapai batu jadi amas di luar adat. Tangan sidin jadi percetakan amas. Pikirakan nih kan, ini teh kada usah baulah mesin ketekan, cucukan ke listrik kada, mah dijapai batu jadi amas. Kan kada gagampangan. Entah kena ke kita sakolah, picik sidin hidung kita jadi amas, kada hinak lagi tuh, Bang. Artinya tuh di luar adat. Nabi pang karamat, mukjizat, Rasul pang mukjizat. Sebelum diangkat ngarannya irhas. Ya lah, nang bakucup jeriji kada sing minum susu uma nih Nabi Ibrahim ngelah. Mbah diandak di mana? Di hutan. Apa Namrud sudah mencari seorang anak nang bayi lahir laki-laki bunuh. Nang uma sayang disuruh mandak dalam hutan gua kelak. Nah, dilihati tiap isukan. Ayo ikam dilihati, nah ngucup nah. Datang nang uma, jadi jar Nabi Ibrahim, bayi lagi nih, pian kada usah sakit hati, kada usah takutan mai, ulun ada ja nang jaga. Ah, bayi ajaib lah. Ngarannya nang kada suah, kada patut bapender, hanyar lahir nih bisa bapender, ngarannya irhas. Diangkat balum jadi nabi balum, ngarannya irhas. Nabi Isa itu jua lah. Kayapa beban Nabi, apa, Siti Maryam 9 bulan paling kada dipitnah urang bahwa melakukan perzinahan lawan Yusuf. Yusuf kalo nang tukang khodam masigit, khadam masigit. Padahal Yusuf lawan Maryam ni kada suah tadapat. Ya kalo, Yusuf di bawah, Maryam di atas. Jadi memberesihi masigit nih. Itu kalau dalam Marah Labit anu kisahnya tah. Padahal kan urang lawan Yusuf. Jadi pula mahapak ni kada malang-alang, abah nyawa kada pelacur, mama nyawa kada pelacur, nyawa jadi pelacur, dasar manyupanakan pula sampai kuntu nasiyan mansiya. Jaka kawa unda ni mati ja, jar nang Siti Maryam. Berapa beban diusir urang, disambati urang, tapi Tuhan menghibur. Digamati Tuhan. Pas lahir bayi, nah, jar Tuhan, Maryam jangan banyak pander. Ini paja bila urang batakun tunjuk kakanak. Nang kakanak tu ja tunjuk bisa. Jaka wahini tu lah, jangan tapi madahkan memfitnah dulu, ngalih ai lah. Jangan wani madahkan menuduh dulu, adangi tes napa jurang. Nah, DNA, sekalinya Bilal abahnya. Iya kah? Nah, tahannya menyandang 9 bulan labih tuh, kada melawani bini paja. Sampai begana di padang pasir. Ya nang balahir tuh kasihan, ya kah? Balahir tah. Kadada nang maapa-apa, di bawah pohon kurma lahir, balahir lalu menaguk aja lawan buah napa? Kurma Siti Maryam itu nang lalu bila urang tu imbah melahirakan bagus memakan kurma. Apa alasan kurma itu banyak dimakan bagi urang imbah melahirakan? Supaya fit ram. Tahu lah fit ram? Ya rampit. 3 kilo ikam keluar kada malang-alang. Apalagi sawat 5 kilo lahir. Rabid. Lalu apa, kurma dihantup. Wa huzzi ilaiki bijid'in nakhlah tusaqit alaiki rutaban janiyya. Guyang jar Tuhan tuh buah kurma, pohon kurma tuh ya nang guguran. Sungai mangalir diatur oleh Allah Ta'ala. Ada pang bacaannya. Ya musawi sawaha, ya mudawi dawaha. Apakah kan ke situ rampit? Sekali gin hafal aja Allah. Kelajuan guru tu jar, nyawa kada bisa bini jua betakun jua. Dijapai dulu pun bini tah. Ya musawi sawaha, ya mudawi dawaha. Pus, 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 pus. Nah, pas rampit lalu ya. Paksa merabit pulang. Aduh. Nah, itu tuh, itu tadi ngaran mukjizat, naatnya makrunun bitahaddi, ya lah, ai bida'war rasul. Beserta dengan pengakuan rasul, itu ngarannya mukjizat. Kalau karamat itu kepada wali-wali, orang-orang saleh tah. Bib, anu Bib ai, bini ulun nakal banar lawan ulun, pokoknya kayapakah, anu, bilang hapus ai, bilang manu ulun tarus. Jadi jar Habib nih, dang dulu, ulah kupi ulun jar sidin. Kupi. Mbah tu tangan sidin nih keluar, ini di Hadramaut kejadiannya, keluar dari kelangkang lolongkang. Mbah tu tarik sidin, inum ai pulang dikit nah. Jadi nang laki nih aja buliknya jar sidin. Bulik ja. Insya Allah bininya bagus aja. Bulik ai ka. Di Mekah, di Mekah nih, bukah Hadramaut, bulik ai ka Mekah pulang. Sakali dilihati bini pina bagus, datang di mana kak? Jar. Jakanya yang tah bagus, pina bingung. Ada apa gerang jarnya? Kada ulun ni jar rasa manyasal, banyak banar dosa lawan pian. Maulu-ulu pian, mahapak pian. Ulun sadar imbah ada ajaib jua pang, ada tangan masuk ke lolongkang jarnya. Masuk tangan ke lolongkang, ulun membari kopi, ulun minum, batu hilang. Jam berapa nyawa dapat kopi tu? Jam ini. Babila kejadian harinya? Ini. Ingat nang laki. Ni Abu Bakar As-Sakran ni nang menjulung ni. Nah, kan karamat ngarannya. Ada kita wala. Datang di mana karamat, palingan bakarami. Jujulan di burit karami ngaran. Iyalah. Iih. Datang di mana dapat karamat? Tingatakan tulah definisi-definisi mukjizat, karamat, ya Allah, maunah, istidraj, dajjal tuh istidraj. Gondol banar raksasa, datunya raksasa. Keluar kena parak akhir kiamat, parak akhir zaman nah. Inya apa aja kehendak inya kabul, hujan inya kabul, stop inya kabul. Mana? Laut, seberataan laut di dunia ni nah kumpul, ikas buku lalinya ja, tinggalam ni kada buku lalinya. Bayangakan ikam urangnya kayapa. Maka bilanya kada mau mengunuhanakan inya digergajinya, gergaji dajjal kaya apa? Kada mungkin halus. Iya. Entangan dajjal gonol gergajinya halus asa kada madai. Nah itu inya nyawa percaya kada unda jadi Tuhan bila percaya sembelihnya. Maka dibayangakannya surga di kanan, neraka di kiri. Bila nyawa maasi surga, nah bila kada maasi neraka. Apa aja iwak di laut, nah hiu tu kira anu anak julung-julung aja. Mbah ditanang, ditatainya nah di anunya ditatingnya di matahari masak nah jinya makan nyawa. Wah, handak apa nyawa iwak tu apa? Kira manggangakan. Ayo. Tapi di dahi betulis kafir, matanya bular. Jadi jar urang ahlu sunnah wal jamaah, Tuhan mustahil bular. Tuhan bular. Tang di mana hambanya aja sempurna, Tuhan bular. Bular mata Tuhan kaya apa? Mukarakan kacamata ngalih. Dalam kitab Fathul Majid kalau kada salah lah, rambutnya aja kaya akar anu nih ranting pohon. Rambutnya kaya ranting pohon, suruinya kaya apa? Bukan dalam Fathul Majid lah. Anu manakib Dajjal. Lo pina babarkat membaca. Ih. Ya Allah. Nah, ma'a adamil mu'aradati pulang. Ai ma'a adamil qudrati alal mu'aradah. Beserta kadada kawanya mahual. Karamat anu mukjizat tadi. Mbahnya pang bulan turun masuk ke baju Nabi. Kasimbunyian lagi banganga aja mintu. Mahual kada kawa lagi. Itu ngaran ma'a napa tadi? Adamil mu'aradati ai ma'a adamil qudrah. Kadada kemampuan lagi alal mu'aradah atas melawani, atas mahual. Hinip kasimbunyian. Ha, kasimbunyian lagi mbahnya mukjizat keluar. Ha? Masya Allah. Semenyaan Nabi bisi mukjizat, semenyaan Rasul bisi mukjizat. Tanda mereka benar mengaku jadi, nah, iya kah? Lalu itu Rasul. Kalau wali jar bolehlah mengaku diri jadi wali, boleh. Buka Ihya. Ihya Ulumuddin dah. Imam Ghazali menyatakan boleh wali mengaku jadi wali. Arti boleh di sini dapat izin untuk menyampaikan. Di akhir hidupnya Imamul Ghazali berjalan ke pasar ke mana-mana, beliau bilang anal kutub, anal kutub, anal kutub. Siapa ingin memandang kutub, pandang aku. Tentu dapat izin dari Rasulullah. Mun kita ana mengutup, ana mengutup. Datang di mana ana kutub, palingan ana ketuju mengutup, ana ketuju mengutup. Iya kah? Kutub itu presiden wali di zaman itu, kutub ngarannya. Bahkan dikenal oleh ulama masyhur Imamul Ghazali Qutubul Ulum. Artinya kadada urang alim melebihi kealiman Imam Ghazali. Itu pangkatnya Imam Ghazali. Kalau magam kedudukan nih kadada nang melebihi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kalau ahwal perasaan hati kadada nang bisa melebihi pembicaraan kealiman selain dari Abu Yazid Al-Bastami. Ya kah? Semenyaan itu mereka kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang hebat, ya kah, orang-orang mulia. Nang bilanya disebut nama mereka akan turun rahmat kepada nang membaca atau kepada nang mendengar. Bahkan apabila ditulis nama mereka dengan dasar cinta, itu pun menjadi sebab rahmat Allah turun. Ayo ikam. Sampai dalilnya mana jar? Nah, mencari dalil nang alih. Rasulullah bersabda bahwasanya dalam syarah Dalail, Dalailul Khairat nih. Barang siapa membaca salawat kepada aku, ujar Nabi, atau menulis salawat, minta Allah hadisnya tah, menulis salawat kepada aku dibaca ataupun tidak. Namun ada ulama menyatakan bahwa menulis dan dibaca. Maka selama tulisan itu ada di kitab, Allah turunkan rahmat kepada nang menulis. Hadis. Itu dalilnya tuh hai. Itu dalil ke Nabi jar. Nah muha ai. Nabi, wali, rasul tuh nyawa kada tahu kah wali itu nurut siapa? Nah, wali itu nuruti siapa? Nuruti rasul. Apa nang ditemui oleh nabi dan ditemui oleh rasul akan ditemui oleh wali dan orang-orang saleh. Nah, kayak itu, kada mau belain. Bedanya itu benar itu rasul, ini wali, ya lah. Itu hebatnya lah. Orang-orang saleh tuh, ada kita nih orang salah. Jadi bilang jauh benar anu panggangan lawan langit. Nah, tanzilu khobar bagi napa annal mu'jizata. Bermula mukjizat tadi nang dalam balaghah tu i'tiradiyah kah, jumlah i'tiradiyah, jaka urang bahari mati manyampalang sadikit ka lain. Ya kalo, nang sabujurnya annal mu'jizata tanzilu. Itu bahasanya kan. Ini manyampalang dulu mukjizat nang Allah maulahakan. Nang arti mukjizat itu perkara menyalahi adat, turun ka kayah rasul, ka kayah nabi. Pada ketika mereka mengaku diri menjadi rasul. Nah, apa gerang mukjizat tuh? Tanzilu, yaitu menempati min maulana jalla wa azza, daripada Allah Subhanahu wa taala, manzilata qaulihi jalla wa azza, akan tempat ucapan Nabi. Jadi mukjizat itu perbuatan Allah tapi menempati ucapan. Ucapan Allah apa? Sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni. Nah, hamba unda itu bujur, baik mengaku jadi rasul, baik menyampaiakan hukum. Unda bujurakan, ya Tuhan. Mana Tuhan bapender kaitu? Yaitu perbuatannya. Perbuatannya. Mana perbuatannya? Ya nang dinanamai mukjizat. Jelaslah. Falau jazal kidbu ala rusul lajazal kidbu alaihi ta'ala. Seandainya bulih nabi itu berdusta, baik mengaku jadi rasul atau menyampaikan hukum, niscaya berdusta jua Allah Ta'ala pada mendukung akan kebenaran mereka. Nah, ini nah dalilnya nah. Tasdiqul kadzibi kidzbun. Itu tuh. Karena membujurakan urang nang berdusta sama dengan berdusta. Itu sudah, ya lah. Kaidahnya tah. Jadi mun Tuhan membujurakan nabi nang berdusta, berarti Allahnya berdusta jua. Sedangkan Allah berdusta hukumnya naninya nah, wal kidzbu 'alallahi ta'ala muhalun. Bermula berdusta atas Allah Ta'ala itu hukumnya adalah mustahil. Jelas? Jelas sajalah. Jadi apa jar dalil anu nabi bersifat sidik? Mukjizat. Kenapa jadi mukjizat? Karena menempati dukungan Allah. Allah mendukung kaya apa? Membujurakan lawan si hamba itu dengan mukjizat tadi. Nah, jadi dalil nabi itu bujur mukjizat. Kenapa garang kisahnya kaya itu jar? Karena amunnya nang nabi ini berdusta, berarti Tuhan mendukung nih salah. Terdukung urang nang berdusta. Nah, kalau mendukung nang berdusta salah, berarti Allah tuh salah. Nah, kalau Allah salah, hukumnya mus. Nah, kalau begitu Allah kada salah. Mun Allah kada salah, berarti dukungan Allah bujur. Berarti mun Allah mendukung bujur, berarti nang didukungnya bujur jua. Nah, mintuh anu pulalil pender mantik. Nah, ya lah kaya itu kala, putar-putar situ kamari. Ya kan kaya itu dulu. Allah mendukung nabi itu tanda bahwa nabi itu bujur. Dukungan Allah tadi menunjukakan bahwa nabi itu bujur. Jadi dalil nabi bujur, dukungan Allah. Apa gerang dukungan Allah itu? Yaitu mukjizat. Itu dukungan Allah. Kenapa jadi mukjizat jadi dalil? Karena Allah mendukung kepada nabi. Kalau umpama nabi itu berdusta, berarti Allah ini mendukung nang salah. Nah, kalau mendukung nang salah, berarti Allah nang salah. Nah, sedangkan Allah salah, hukumnya mustahil. Kaya itu kalau susunannya tah, jaka putaran kata tah. Akhirnya napa? Maka mukjizat itu hasilnya membenarkan pengakuan seorang hamba terhadap dirinya mengaku jadi rasul. Nah, itu nang di zaman sidin lah, nang di zaman sidin dalilnya mau di zaman kita nini khobar, yaitu berita, ilmu lah itu aja. Penyampaian dari guru bahwa mukjizat begini, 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 ya kan. Kena wayah-wayah baca mukjizat tu tetangis, kena wayah-wayah tetawa, macam-macam liku-liku mukjizat ikam. Semenyaan itu adalah dukungan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kepada wali ngarannya karamat, ya kalo. Semenyaan sahabat Nabi kutub, semenyaan. Kadada nang kada kutubnya, sampai bayi atau kakanakan pun kutub. Kenapa? Kadada nang melebihi karamat paling besar selain ru'yatun Nabi yaqadhatan. Itu sampai kakanakan di zaman Nabi seorang wali. Kenapa? Karena punya karamat. Napa karamatnya? Melihat Nabi bikuk. Itu hebatnya bubuhannya. Kita nini datang di mana melihat Nabi? Guring aja betilanjang. Handak bamimpi Nabi lah. Ujar Nabi, nyawa aja malaikat teh, kon lakasi datangi. Ujar malaikat, supan ulun, apalagi unda aja Nabi. Pikir, jadi guring tu urang bapak betutup. Ini maaf-maaf jungka. Sampai ditimbai bini gatah nah. Model diulahnya mainan. Model mainan tu pang, belogo nah, mudah betimbai gatah nah. Masuk kena bini. Dapat poin. Ih, betilanjang. Ditakuni, "Kenapa jadi betilanjang guring?" "Rumah ulun guru ai parak sungai, beluang-luang papannya, kada apa-apa pang, mun ada ular masuk kada waninya mahantam ulun." Dalil diada-ada. Kenapa? Jadi sampai betelanjang ular takutan karena nang ini datunya ular. Untuk belajar leh, siapa dipatuk ular disangakan kepala tuh, Bu. Disangakan ja kaya itu nah. Cuma nang sakitnya busiah belakang dipatuk ular. Kamana mangisang butuh handap. Paksa minjam butuh kawan. Ih, paksa minjam. Jadi jar nang kawan, koler nda jar. Jadi jar si kumla, nda, nda. Kenapa? Nda halus aku dah ketahuan nyawa kena. Jadi nang gonol aja jar. Nah, itu jar lah kisah tah. Bila dipatuk ular gisangakan ja. Kepalanya tuh gisangakan itu nah. Berapa kali menggisang guru jar? Gisang aja pokoknya. Kada ada basyarat tiga empat lima kali gisang ja. Ada gampangan ikam. Wisanya nang pun kita tuh bangkak parut bebinian. Nah, bistalah, bistalah. Wal kidzbu 'alallahi ta'ala muhalun. Kenapa? Li'anna khabarahu ta'ala innama yakunu 'ala wifqi ilmihi. Dalil bahwa Tuhan itu bepender selalu bujur. Kenapa? Karena Tuhan bila bahabar adalah habar inya itu sesuai lawan ilmunya. Bila sesuai lawan ilmu ngarannya kada luput, gitu lah. Bila sesuai nih lawan ilmu ngarannya kada luput. Kenapa jadi sesuai lawan ilmu? Sudah kita kaji. Kudrat begawi cocok lawan iradat. Gitu lah. Iradat begawi cocok lawan, berarti mukjizat tadi keluar daripada kudrat, ya kah? Kudrat cocok lawan iradat, iradat cocok lawan ilmu. Hasilnya mukjizat ini adalah terkait lawan ilmu. Kalau mukjizat ini terkait lawan ilmu, berarti kada betaha salah. Ya kah? Ya kah? Tuh kalau belajar sudah sifat 20 nih. Kudrat begawi, urang tuh jadi begawi karena ada kehendak. Urang tuh bakahandak karena tahu, gitu lah. Nah, jadi nang digawi urang ini didasari oleh ilmu. Bila didasari oleh ilmu, Allah begawi ini berarti kada betah luput. Nah, mintu. Jadi mukjizat nang diturunakannya ini jelas kada luput. Kenapa jadi kada luput? Li'anna khabarahu ta'ala innama yakunu ala wifqi ilmihi. Koma. Wal khabaru ala wifqil ilmi la yakunu illa sidqa. Nah, ya kala. Bilanya khobar atas dasar ilmu, berarti khobar itu pasti bujur. La yakunu illa sidqa, istisna, berarti pasti bujur. Itu lah. Ada istisna tah. Pasti bujur. Mun cucuk aja ya kalau mun dasar atas dasar ilmu pasti bujur berita tah. Jadi fa khabaruhu ta'ala la yakunu illa sidqa. Fa khabaruhu ta'ala la yakunu illa sidqa. Berarti khabar Allah Ta'ala itu pasti bujur. Nah, jadi kayak ini aja. Dalil Nabi berkata benar, berkata tadi apa nang dikata Nabi dua. Pertama mengaku jadi rasul, kedua menyampaikan hukum. Nah, bujur Nabi tadi dalilnya mukjizat. Apa arti mukjizat? Dukungan dari Allah. Apa arti dukungan? Satu perbuatan yang didatangkan Allah menyalahi adat, yang itu didatangkan beimbai lawan mengaku jadi roh. Itu syaratnya mukjizat ya lah, makrunun bit tahaddi, itu tambahannya. Nah, imbah itu dukungan tadi bujur daripada Allah. Kenapa jadi mukjizat itu bujur? Karena mustahil Nabi bersifat dusta. Kalau Nabi berdusta berarti dukungan Allah salah. Kalau Allah salah hukumnya mustahil. Nah, berarti Allah itu kada salah. Berarti Allah mendukung pun kada salah. Berarti nang didukung pun bujur. Jadi mukjizat itu dalil menunjukkan Nabi itu bujur berkata, benar ucapan beliau itu. Nah, kenapa jadi pulang mukjizat itu kada betaha salah? Karena khabar Allah Ta'ala ni ala wifqil ilmi, cucuk lawan ilmu. Mun cucuk lawan ilmu pasti nang dipender ni bujur. Ngaran dasar ilmu, bila nang dasarnya jahil, nang dihabarakan pasti luput. Jahil. Nah, jelas. Wa qauluna fi ta'rifil mu'jizati amrun ahsanu khabar qauluna. Wa qauluna mubtada, ahsanu jadi khabar. Bermula ucapan kami pada menta'rifkan mukjizat, maartiakan mukjizat. Ada kata-katanya amrun. Nang tadi khariqun lil adat makrunun bit tahaddi tadi. Nang di atas tadi. Dibawa dengan amrun itu ucapan ahsanu min qauli ba'dihim fi'lun. Lebih bagus kata-kata amrun min qauli ba'dihim dari sekadar ucapan urang sebagian menta'rifakan mukjizat dengan apa arti mukjizat? Fi'lun khariqun lil adati makrunun bit tahaddi. Ada Habib membawa amrun khariqun lil adat makrunun bit. Nah, antara amrun lawan khariqun mana ahsan? Ahsan amrun. Yalah, terbagus amrun. Kenapa? Li'annal amra yatanawalul fi'la. Karena kalimat al-amra, amrun tadi, itu memasukakan perbuatan. Amun perbuatan itu khusus, ada amrun itu umum. Ya, kalau perkara, penderan kah, perbuatan kah, apa kah ngaran perkara, amun fi'lun perbuatan aja. Nah, masya Allah. Misalnya kanfijaril ma'i masalan min bainil asabi'i, seperti memancar, apa, mencurat lah mintu, banyu dari jeriji-jeriji Rasulullah, ya kah? Banyu paling afdal mintu lah, banyu paling afdal ialah banyu nang keluar dari jerijinya Rasulullah. Setelah itu baru Zamzam, ya lah. Itu nang paling harat, banyu paling hebat, ya banyu nang bakas keluar dari ini, jeriji Nabi nang waktu itu perang kah, sahabat kehausan. Nah, betanai. Itu ngarannya mukjizat, kada kegampangan. Nah, adapun karamat ini ikam, orang-orang wali, mereka-mereka itu jarang, bahkan kada mau menampaiakan. Mereka lebih senang duduk di kehambaan. Ya, dia mulai membungul. Ada seorang nang wawalaan ini, sedikit aja dapat kelebihan lalu menampaiakan. Jaka taguh tuh, no, lalu aja sayat menyayat. Padahal kada karamat kada. Nah, nya lain. Ada urang dewasa nya hinip aja nitu dah, anu nang iya ada nih kada, latui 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 latui. Yang lain jua pang lah kakanakan lawan urang tuha, ya kalo. Bahkan mereka senang kelebihan diri mereka kada ditampaiakan. Sampai dahulu sejarah seorang budak, seorang wali Allah Ta'ala, mereka ia tugasnya membantu seorang tuan, menyapu dan segala macam, budak ngarannya. Di tengah malam dia sujud kepada Allah setiap malam. Berdoa kepada Allah, "Ya Allah, bila pian tampaiakan nah kelebihan nang pian julung lawan ulun nih, cabut roh ulun ketika itu jua." Pada suatu malam si tuan ini curiga, pokoknya rajin banar urang nih, baikan banar, lalu dijingok kaya apa garang gawiannya malam. Imbah dijingok, balum lagi sampai ka gudangnya, diguringakan di gudang. Jauh dari gudang, turun kalo si tuan nih dari rumah, imbah turun menuju gudang, memancar cahaya dari gudang sampai ke ufuk langit. Paraki, dari mana cahaya ini timbul? Ternyata dari awak si budak tadi yang sedang sujud kepada Allah. Lalu di ketika itu dia bilang, "Ya Allah, kalau pian tampaiakan kelebihan ulun ini lawan makhluk pian, matii ulun wahini jua. Ulun takutan taakui apa yang ampun pian." Pas ketika itu meninggal dalam sujud. Nah, ada kita. Nah, wali-wali sanga kenapa jadi menampaikan karamat? Karena musuh ahli sihir. Urang memaksa. Jaka kadada musuh nang handak mahantam mengganggu sidin, kan menampaikan karamat pang. Bubuhannya tu santai aja. Cuma nang ngaran musuh nini harat sihirnya, paksa ai. Ngarannya hal ghalabah. Dipaksa sudah, situasi nang kada kawa kada. Ya kalo. Jadi hajar Habib apa? Lutfi kah? Yahya tah? Ketua napa? Tarekat nih. "Man dakhala Jawi wa lam yazur Tuban faka'annama dakhalal Madinah wa lam yazurin Nabi." Waktu haul di Ampel tah. Siapa masuk Jawa, Surabaya, kada datang ke Tuban, sama masuk Madinah, kada baelang lawan Nabi. Karena ampun wilayah Surabaya Tuban. Ya kah? Makhdum Ibrahim, ya kah? Napa? Tuban nih. Sunan Bonang gelar, ya kalo? Sunan Bonang, Makhdum Ibrahim. Jakarta siapa? Luar Batang, kan urang Jakarta kada tahu dimapa. "Man dakhala Jawi wa lam yazur Tuban faka'annama dakhalal Madinah wa lam yazurin Nabi." Kita nih itu tadi pang kada tahu di aturan main, ranjah berait. Lawasnya di Banjar kada suah ziarah ke Basirih. Nah, ayo. Lawasnya memutik, merasakan nikmat nang ada di Banjar sini, baik buah ini dan itu, ya kada suah baelang ke Habib nih. Jadi modelnya apa tuh ya, urang kampung menginap kada lapor RT. Nah, itu aja. Pas kena bakajadian lo ngalih ai. Kada ba-KTP. Coba isi KTP nyaman jua. Nah, pemegang-pemegang wilayah itu kan Allah nang ampun aturan, kadada jua nang model batu tunjukan, kadada. Allah nang menunjuk. Nah, kada kegampangan. Apa tugas mereka? Tugas mereka menyandangakan sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma dibagi oleh Allah Ta'ala sandangan, ada mulai kutub, kena kutubnya ini, kutub ini, kena ini, ini. Jadi dipecah sandangan tuh Rasulullah seronganan bahari. Gampangan nih kam. Tahannya Nabi tuh menyandang segalanya. Mun wali-wali bepecah, bepalih. Ada nang pokoknya asyaddun nasi balaan, ya lah, al-anbiya tuh dalilnya, paling gonol dapat bala tuh para nabi, para rasul. Nah, paling gonol lagi Rasulullah. Nomor dua siapa? Nabi Ibrahim. Nomor tiga Nabi Musa. Nomor empat Nabi Isa. Nomor lima Nabi Nuh. Ulul azmi nih. Ya lah. Ada kita nih, kadada sandangan bala, palingan balaki. Itu ngarannya wadam. Mun pian-pian ni balaki, wadam ngarannya. Anggar. Baanggar. Teng, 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 teng. Kadada kalau di sini lah nang baanggar lah. Dikukurangi ya munnya ada. Dikukurangi. Sa